Pusa, Yuri Inca, Nora Bautista, Jessica Pusa, Johnny Pusa. Desde esa fecha la agrupación siempre mantiene la costumbre del género chimaycha, siendo partícipe para su pueblo de Carmen Salcedo, dejando siempre en alto la tradición y costumbre. Muchas gracias, chimaycheros. Nueva revelación con su delegado Wilmer Pusa Guamaní. Gracias. Montoya, espérate, Montoya. Y nosotros respondemos con las palmas a la agrupación chimaychera Nueva Revelación. Grandes maestros, chimaycheros. Parapas paraykamuchkan, puyupas puyuykamuchkan, revelación presente. Nueva revelación. Y nuestra costumbre vamos difundiendo desde Carmen Salcedo, Andamarca, Lucanas para el mundo. Chimaycha, Puclaycha, 2026. Quiero olvidarte y no puedo. Quiero olvidarte y no puedo. Fuerzas cuenta, paisanita, eres orgulloso. Fuerzas cuenta, paisanita, eres orgulloso. Quiero olvidarte y no puedo. Quiero olvidarte y no puedo. Rosas cuenta, paisanita, eres orgulloso. Rosas cuenta, paisanita, eres orgulloso. Quisiera tomar chorrito de Andamarca. Roca. Quisiera tomar chichita de Andamarca. Tal vez de esa manera pueda olvidarte. Tal vez de esa manera pueda olvidarte. Hermosa canción, qué bonita composición, Fuente Las Palmas. Agrupación Nueva Revelación Chimay. Quisiera tener yo, amor de mí. Quisiera tener yo, para robarte yo, tu corazoncito, para robarte yo, tu corazoncito. Amor rebelde, quisiera tener yo, amor rebelde, quisiera tener yo, para robarte yo, tu corazoncito, para robarte yo, tu corazoncito. Mira, wiqipas parnispa pasarparon. Ñañawya takikunari. Con mucho respeto para cada una de las delegaciones chimaycheras, chimaycheros. Carmen Salcedo. Muchas gracias, tiempo. Fuerte las palmas. Y nosotros hacemos eco, por favor. Ayacucho. Y esas palmas para la juventud, nueva juventud de Carmen Salcedo. Mucha suerte para ustedes. Kaymi sumaq kawsakuy. Imaninmi sunquchaykikuna mana tusuqkuna wataman tusukusun, chaytam apakusun. Wakinchikpaqa tullunchallanchikñam siqsiykuchkan, ñawichallayñam rawraykuchkan hawaykuspay. Chimaycha, amor, color, sabor, inspiración, sentimiento, cariño, conciliación, una gran esperanza. Por esa chimaychera, por ese chimaychero. Estamos en la plaza histórica de Carmen Salcedo, Andamarca para el mundo. ¿Qué tal convocatoria, señores autoridades? Grandes profesionales de nuestra costumbre. Andamarca. Kay sumaq hawakuqkuna manachu aparukusunman llaqtanchikman takipuwananchikpaq. Yachallawya kaymi chay Chimaycha. Imaninmi sunquchayki, señor alcalde Milton Berrocal, señor subprefecto, señor juez, mayordomo, regidores, autoridades, warmakuna, sipaskuna, maqtillukuna. Musuq chakichata hawayku. Huk watachayuqllaraq, musuqchallaraq, hawkata pustillarukunman. Ahora, ahorita. Rocha. Cautivaste mi corazón. Y esas palmas, muchas gracias. Tiempo oro, tiempos oro. Ay, Limuncha.